Is Wunmi and Mohbad married legally or traditionally? They married traditionally. Even the day they just call me, they say they want to do an introduction. Could you believe it is only me and one of my sisters that attend the marriage? Because it's not really marriage. I call it introduction. That is my aim. But I was too shocked. On the day that I met there, they said they want to do engagement, traditional engagement. Video of late Mohbad and his wife traditional marriage surfaced days after Mohbad's father claimed publicly that they were never married. My correct people, this Mohbad matter don get branches, so no be small thing o. This particular one wey I wan drop for una so, e just surface now, e never too tey. Una know say some few days ago, e never tey for here, dem come talk say dem go court. When dem come dey ask Papa Mohbad questions, the relationship wey e get with the pikin wey dem dey call Mohbad. So the papa come make long conversation, e come make us understand say Mohbad stay with am for 18 years, e know e back, e know e front. E say for that 18 years, Mohbad never sick one day. Na only one time e get small rashes, e come carry am go chemist wey dey near their house. So dem ask am many questions for inside that interview for inside court for there. Dem come ask am about Mohbad wife, which is Wunmi. E come still make us understand say Wunmi dey put something for inside Mohbad food, make Mohbad for sleep off the time wey dem dey stay with the Marlians, so that she go go dey knack other men for the other room. My correct, correct people. Now dem come ask am about marriage, whether e pikin legally married this Wunmi, abi dem just be baby mama, or how people dey talk am, because a lot of people talk say they were never married. So if I may understand wetin this man talk for this interview that time, which I know say a lot of una sef still listen to that interview. I do the video and I drop the video where the man for talk am. So he come talk say they are not legally married, in the sense that wetin make him talk like that? He said they do only traditional marriage. And people come dey ask am say, ah, traditional marriage no be marriage e be? He talk say they no do court marriage, they no do white marriage. Therefore, they are not husband and a wife. And we know say for Naija law, if you never even pay that bride price, you don do court, do church marriage, they go talk say your two leg never touch ground. But in the case of this Mohbad, oh, I no understand wetin make the papa come talk say he never legally marry Wunmi because say he never carry am go church or he never carry am go court. My people, the matter come be like say the thing get K-leg o. So now they come ask am make he specify am wetin take am mean. Now he come tell us say the day when Mohbad tell am say they wan go see Wunmi papa and mama, that is the introduction. Una know say na introduction that they do before they go come do traditional marriage. Say, ah, we come ask for your hand of your pikin for our pikin o, we like am o, we see so, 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 so person for your house o, we want make e become our daughter-in-law. He say na him go, him wey be Papa Mohbad. As him dey go, na so him carry only four member of him family, na him carry go, because dem tell am say na introduction and dem wan go ask for her hand in marriage. Na dem go there o. He say when he reach there, he was so surprised. He say canopy full everywhere, people full everywhere, no be small party. He come talk say, ah, this one na ordinary introduction, abi dem dey do something wey he no know. Now when he don enter inside there finish, he come see say they come change the thing, whether na engagement they come change am to, or they come change am to traditional marriage. But according to am, he talk say na engagement, that is na introduction, they come change am to engagement. Meanwhile, this video now dey surface now say dem pay Wunmi bride price. I no know whether dem pay the bride price, because na the man need to come clarify this thing, because a lot of people dey get am wrong. They talk say the man talk say they no marry. And this video when e come surface now, na Oba na him drop am. So as Oba drop the pictures and this video, people come dey talk say, ah, this man no just like this girl, no want, just want make dem pin this matter of Mohbad kpai on top of this girl head. This one no be the video now say they don marry the girl. This one no be you and the mama Mohbad wey dey hold the girl. Una hold the girl now, mean say una accept am as una daughter-in-law. Which one you come dey drop another gist for us wey be online in-laws, come be like say, you know, your hand no dey. So this thing be like say the thing dey vex this man well well. He say because the family of this girl wey dem dey call Wunmi, dem buy a pikin from am. He say he come be like stranger to a pikin because he reach to vex, my people. Make una see the truth. They tell am say na introduction they wan do. At the end of the day, they change am to another kind of party, whether na engagement abi na traditional marriage, without informing him. And according to am, he talk say na Mama Wunmi and Papa Wunmi na him dey control a pikin wey dem dey call Mohbad. Anything wey dem tell am make he do, na him dey do am. So they don plan all those things. They just cut am off like a stranger. So as I come still see the thing, I come still see some reason for this matter because According to the interview wey this Papa Mohbad do, he say he no want make Mohbad marry that girl. He say because he no trust the girl, he no just like the girl because the girl dey do too much kukere waka, he no want am for him pikin. And the pikin dey insist say na Wunmi, for better for worse, na him go marry. Now for there, the man come talk say dem don sell him pikin brain, you know, say no be eye. For him to dey talk say na this girl na you go marry, nothing go fit change am. This na the same girl wey you dey complain to me say e dey do different thing for your back, e dey knack different man, e dey do different different thing, you know. Say na there you know say dem don lock this pikin for inside bottle. According to Papa Mohbad, na him dey talk say anything wey Mohbad dey act on is acting on juju wey Wunmi dey do on top of him head, no be eye take dey do am. Say if na eye, e no go even consider Wunmi as a wife, not to talk of say dem go come do that party wey dem do. Right now, na online in-laws now come dey hala, dem come talk say this latest picture and this video wey Oba just drop now dey confirm say na Wunmi marriage na im be this. So we no too see much of the video because we no see, you know say when dem dey say marriage now, I no know. Dem still need to show us more of this video because traditional marriage, I know say dem go come carry woman, dey count am for the man leg, make e sit down, make e sit down on top of the man lap. I no know how una dey do am because different tradition. But I know say most of the tradition na so dem dey do am. Dem go come dey count am, make e sit down, come take some cloth. Even though na tradition, dem go carry one white cloth take cover the woman face like that, you know. Dem go show where dem put, whether na money, kola, all those traditional things. Na something must show, something must show say dem dey pay the bride price of this girl. So now this evidence, online in-laws, dem go still need something like this. Oba make e still dig the matter, make e still use torchlight look for, you know, more evidence. Because if not, this matter e go be like say I no come understand the whole matter again. The thing wey dem be make dem carry this guy comot for ground, dem dig Mohbad comot for ground. Me, I no see the head now, I no see the tail. E just be like say dem just dig am comot for ground for nothing because I no see the head, I no see the tail. Online in-laws dey drag am go one side the matter. Olakpa dey do their own for one side. We never till now, as me and una dey talk, we never really see the head and the tail. Na even online in-laws own na even come worst pass. So I no see any reason wey make dem just kuku dig that guy comot for ground. Make dem go put am, make the guy go rest, because the thing wey make dem comot am for ground, I no see am. Olakpa wan do am their own way. Online in-laws talk say na dem wan do the investigation, na dem know Mohbad pass, na dem know everything about Mohbad pass. Even him papa sef say he no know anything about Mohbad. And this na the same Mohbad wey we hear say e don be RIP. A lot of people dey talk say, "How be Mohbad? Who be Mohbad?" A lot of people no know am. So the thing come just dey wonder me now. How e come be say na dem come even know Mohbad pass, know wetin e dey think, know everything wey e dey for im mind, you know? Even the papa wey be say na him born am now, dem talk say e no know Mohbad again. Dem say e no know anything about Mohbad. Na online in-laws, na dem come know Mohbad pass, na dem know the truth, na dem even love am pass. The mama of the Mohbad is not saying anything. The Mohbad wife himself is not saying anything, and people no even want make dem go that area. That one na no go area. And na she, for me, the way wey I dey see things, na she be the person wey dey in the position to give the rightful information. For her to come give information no mean say na him kpai Mohbad. At least since her eye reach everything, na him go fit talk whether all this news wey we dey hear, whether all of them na lie, na true. Online in-laws no let them touch her side. They no even let people go inside. Anybody wey just talk go that side, they go talk say you dey boo her. I no just understand. So at the end of the day, the way me I just see this thing, make dem go put this boy for ground. The thing really pain me say they go dig this boy comot for ground for no reason. What I see, this something don pass almost 2 months now. Tell me wetin dem come comot that boy for ground now. We never see the head, we never see the tail. So my people, make I put the video for now. Make una sef look am o. Make una see am whether una see anything like say na traditional marriage for there. Ehen, how una see am? Because if person wan still go do engagement or wan still do introduction, they still dey dress like this now. They still dey dress like this. Ehen, they still dey dress. The man, the woman still dey wear complete. So I no know wetin be una thought, but we still need more evidence. We still need more of this video. Ehen, since na online in-laws na im dey handle the matter now, so we just handle am reach ground. So my people, I just say make I carry update come for una, make una sef, so that una sef go still talk am how una see am, how una think am for the comment section. I go leave una for here today. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe or click the notification bell for more updates, so that anytime when I drop gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey don dey follow us for this channel, wey you dey support us, God go bless una for me and for you. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Okay. Last comment section before speak. There is a problem that most of us are trying to understand, which is, is Wunmi and Mohbad married legally or traditionally? They married traditionally. Even the day they just call me, they say they want to do an introduction. Could you believe it is only me and one of my sisters that attend the marriage? Because it's not really marriage. I call it introduction. That is my aim. But I was too shocked. On the day that I met there, they said they want to do and do engagement, traditional engagement. But I met a lot of people when I reached the event center. And could you believe, on our way going, we carry the DJ that's going to perform there. Before we reach there, we meet another DJ. Simply because this girl is the one that controlled the whole money. So he arranged a lot of people drinking. I will now ask myself, is it not introduction that you want to come and do here? They now turn it to engagement. Fine. I was there. So they just do a traditional engagement. So that's it. Okay, Baba, Baba, African TV. Baba, question yẹn is a very legal question. Question yẹn is very legal. Mo fẹ́ kẹ́ wà very precise. Did you or Mohbad, did you guys pay dowry to Wunmi's family in a Yoruba? Yes. You know Yoruba, you know when there is a wedding, different from knocking on the door. Mommy Mwe is different from marriage. Did you guys, did your family pay dowry to Wunmi's mother or father for marriage? Yes. Yes. So you guys we paid. We paid. Paid. Okay, so that means they are traditionally married. That means they are traditionally married. Yeah, they're traditionally I need to clear that. Yes. Okay, Baba, when you're talking, because of the social media,